مزمور لداويد أدوناي رعي لو يخسر بنقاط دشي يربصيني علمي منوحوت أهليني نفسي يشوفيب ينحيني بمعجن الصدق لمعن شمو גם כי אלך בגסל מוות לא אירא רע כי אתה עמדי שירתך ומשענתך המה ינחמוני תערוך לפניי שולחן נגד סורריי לשנת בשמן ראשי כוסי רוויה אך טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי וישבתי בבית אדוני לאורך ימים.